Telah ya. Seterusnya adalah pelanggan, mana-mana individu yang berurusan dengan warga kerja KKM sama ada sebagai pesakit, waris pesakit, atau pelawat. Fasiliti pula adalah mana-mana premis kesihatan yang ditubuhkan, diselenggarakan, dikendalikan, atau disediakan oleh kerajaan di mana di dalamnya seorang atau lebih daripada seorang orang awam menerima peringatan jagaan kesehatan. Penyelia pula merupakan individu yang bertanggung jawab menyelia warga kerja yang terlibat dalam insiden kekerasan dan terlibat secara langsung dalam tadbir urus di lokasi kekerasan. Oke, kita lihat apakah definisi kekerasan. Kekerasan adalah apa jua tingkah laku yang melibatkan serangan secara fisikal, perkataan, ugutan, seksual maupun bertulis bertujuan untuk mencederakan, membuat kerusakan, atau mendatangkan mudarat psikologi kepada mangsa. Gangguan pula adalah perilaku yang tidak disenangi melalui apa jua bentuk, contohnya lisan, fisikal, sentuhan, pandangan, atau psikologi yang biasanya dilakukan berulang-ulang. Dia boleh juga adalah satu keadaan yang menyebabkan kita tidak senang lah. Ya, kalau dipandang berkali-kali dengan renungan itu pun kalau tidak selesa, boleh dianggap satu gangguan juga lah. Oke, mengikut statistik yang kita dapat setakat ini daripada 2017 hingga 2021, statistik case kekerasan di KKM kita boleh lihat dia dari 2017 hingga 2019 meningkat dan kemudian menurun hingga ke 2021 dan sekarang macam naik balik tuh. Dia menurun sebabkan wabah COVID lah, COVID-19. Jenis-jenis kekerasan. Anggota KKM kita lah sering terdedak pada kekerasan di tempat kerja, terutamanya di ward kecemasan, pintu masuk ward, kaunter pendaftaran, kaunter hasil, klinik sakit luar, klinik berpakar, farmasi, dan sebagainya. Beberapa bentuk kekerasan yang sering dialami adalah seperti kekerasan fisikal yang tidak menyebabkan kecederaan namun menimbulkan gangguan emosi. Contohnya menunjukkan isyarat luca, menggenggam penumbuk, dan sebagainya. Kekerasan fisikal yang menyebabkan kecederaan, contoh pukul, cubit, tampar, dan sebagainya yang menyentuh fisikal lah. Selain itu, merusakkan harta benda awam dengan niat mengancam ataupun menakut-nakutkan anggota KKM. Contohnya hentak kaki, menembuk pintu, hentak meja, melempar barang, dan sebagainya. Yang kedua adalah lisan atau verbal. Kata-kata bersifat ancaman sama ada secara langsung atau melalui telepon, melalui media sosial. Perkataan yang bersifat menghina dan menjatuhkan marwah. Ejekan, fitnah, atau apa jua jenis tomahan. Dan komunikasi yang bersifat luca. Bertulis adalah di media sosial, multimedia atau surat. Kadang-kadang ada surat layang ataupun di media sosial yang viral berbentuk hasutan, ancaman, ugutan, atau fitnah. Faktor terjadinya kekerasan. Beberapa faktor yang biasanya mencetuskan tindakan kekerasan adalah kalau kita lihat dari segi faktor pesakit,
Sakit psikiatrik, ya dia lebih cenderung untuk uh, melakukan kekerasan, dan selain itu di bawah pengaruh alkohol atau dada. Dan personality, faktor sosial, mungkin dia ada yang panas baran begitu. Selain itu masalah komunikasi, ya, dan masa menunggu yang lama. Masalah komunikasi di sini kadang-kadang pesakit tidak mendapat penerangan yang jelas, mungkin masa menunggu di klinik agak lama, tetapi penerangan daripada cuci tangan tidak begitu jelas, boleh menjadi faktor juga lah terhadap kekerasan. Di faktor pekerja pula adalah mungkin kurang kemahiran, pengetahuan atau kompeten, mungkin kaki tangan baru yang belum berpengalaman uh, berhadapan dengan orang ramai ataupun pesakit kan. Selain itu keletihan atau tekanan, masalah pribadi, hilang tumpuan pada kerja, dan ketidakpatuhan terhadap SOP, protokol atau garis panduan. Faktor lain adalah faktor persekitaran kerja. Kadang-kadang kalau di klinik pakar itu sudah sesak, bising, dia panas, itu pun boleh jadi faktor terjadinya kekerasan lah. Di faktor organisasi dan pengurusan adalah sumber yang terhad, mungkin keuangan ataupun sumber manusia, tenaga kerja lah. Oke, seterusnya kita ke penilaian risiko sebelum terjadinya kekerasan. Anggota KKM seboleh-bolehnya perlu mahir dalam menilai risiko dan sentiasa berwaspada terhadap apa jua keadaan yang mungkin terjadi sebagai panduan. Di sini ada assessment tool yang menggunakan akronim STEM, diperkenalkan oleh Lucky et al. 2007. Boleh digunakan pakai bagi mengenal pasti 5 elemen dalam tingkah laku yang menunjukkan potensi terjadinya keganasan atau kekerasan pada pesakit dan pengiring mereka. Pertama adalah S, staring and eye contact, melihat dengan renungan atau pandangan mata yang tajam. Kedua adalah tone and volume of voice. Pesakit ataupun relatif mungkin mula sudah meninggikan suara atau bercakap dengan nada memerli, menghina, dan sebagainya untuk menuntut perhatian. Anxiety, kelihatan cemas, tidak selesa, terburu-buru, dan risau. Mumbling, mengatakan sesuatu yang tidak jelas, terburu-buru, sehingga sukar difahami oleh orang yang mendengar. Pacing room, berjalan mundar-mandir, tidak dapat duduk dengan tenang. Nah, ini mulai pusing-pusing sudah nih, sambil tengok-tengok. Oke, kesan kekerasan di tempat kerja. Kesan kepada mangsa yang mengalami kekerasan ini, ya, dia mungkin trauma, tekanan mental, hilang motivasi kerja, dan hilang keyakinan. Kesan kepada organisasi pula, productivity menurun. Penyampaian perkhidmatan juga terganggu. Seterusnya adalah carta alir notifikasi kekerasan di Hospital Keningau lah. Oke, kalau kita lihat di sini, setelah berlaku kekerasan, anggota KKM yang dikasari kena maklum kepada penyelia yang bertanggung jawab lah di lokasi yang berlaku tuh. Misalnya HOD,
ataupun ketua jururawat, ketua PPP, dan seterusnya mangsa akan dibawa ke tempat yang selamat, diasingkan daripada pelaku itulah. Sekiranya menyebabkan kecederaan, kaki tangan tersebut bolehlah dibawa ke Jabatan Kecemasan, dirujuk ke sana untuk rawatan dan pemeriksaan. Sekiranya melibatkan keadaan tidak terkawal dan perlu melibatkan pihak polis, kita akan aktifkan kode grey lah. Permulaan dia akan dimulai dengan kode grey dulu. Oke, setelah lepas itu kita boleh notify case kekerasan ini pada unit OS dengan mengisi borang BRF UKKP bilangan 1 2023 dan antar borang notifikasi tersebut ke unit OS. Oke. Serta alir ini semua boleh diakses di sharing folder Hospital Keningau. Oke, di sini adalah carta alir pengaktifan kode grey. Bila masa kita akan aktifkan kode grey? Kode grey akan diaktifkan jika keadaan tidak terkawal. Ya, kejadian kekerasan terhadap anggota kesehatan, satu pasukan setempat mengawal keadaan. Jika keadaan terkawal, kita tidak perlu aktifkan kode grey lah. Tapi sebaliknya jika keadaan tidak terkawal, kita akan hubungi operator untuk aktifkan kode grey dan kita maklumkan lokasi lah. Dan pasukan kode grey akan tiba di lokasi. Ini adalah carta alir pemakluman kode grey bagi operator lah. Yang tadi adalah di pihak di tempat kejadian. Oke, ini adalah borang notifikasi lah. Dia punya nama BRF UKKP bilangan 1 2023. Di sini kita isi, selepas kejadian kekerasan kita isi dan kita submit ke unit OS. Oke, notifikasi juga ada pengecualian. Tidak semua case kekerasan kita akan notify lah. Di sini pengecualiannya adalah case kekerasan yang melibatkan perihal pribadi dan keluarga seperti pergaduhan antara suami, istri, atau anak, atau ancaman akibat tidak membayar hutang dan lain-lain. Selain itu, case kekerasan yang mana pelakunya adalah pesakit psikiatrik yang sedang dirawat dan tidak melibatkan ancaman nyawa atau seksual. Atau case kekerasan yang berlaku semasa rusuhan setempat. Nah, ini rusuhan kalau sudah ramai betul merusuh sudah, itu mungkin tidak perlu notify, itu tuh perlu aktifkan mungkin code black sudah tuh. Nah, semasa dalam keadaan darurat lah. Oke, ini slide terakhirnya. Oke, strategi pencegahan. Di sini ada akronim PICTE. Formula pertama adalah
penyertaan majikan dan pekerja, komitmen terhadap pencegahan kekerasan di tempat kerja memerlukan penyertaan kedua-dua pihak antara majikan dan pekerja dalam menentukan matlamat, menyediakan sumber yang mencukupi, menyokong dan menunjukkan contoh yang baik. Pekerja boleh berkomunikasi secara terbuka dengan majikan atau pengurusan dan melaporkan kebimbangan mereka tanpa rasa takut akan tindakan balas. Analisis persekitaran tempat kerja dan mengenal pasti hazard. Penilaian awal bahaya. Kawalan penilaian semula secara berkala dan audit tempat kerja. Pencegahan dan kawalan hazard bahaya kontrol. Prosedur dan program dilaksanakan untuk menghapuskan atau mengawal bahaya tempat kerja dan mencapai matlamat dan objektif pencegahan kekerasan di tempat kerja. Antara aktiviti yang boleh dijalankan adalah prosedur kawalan hazard dan pengubahsawaan persekitaran tempat kerja. Selain itu, latihan keselamatan dan kesehatan. Semua pekerja diberikan latihan dan kesadaran tentang budaya korporat dalam mengendalikan pesakit atau pelanggan. Nah, yang paling pentinglah latihan-latihan dan pendidikan berkaitan pengecaman dan kawalan bahaya, serta mengenai tanggung jawab mereka di bawah program, termasuk perkara yang perlu dilakukan semasa kecemasan dan tindakan susulan dalam kejadian kekerasan. Dan kita boleh guna juga itu uh, metode yang STEM tadi itulah, boleh diguna pakai untuk mengenal pasti uh, sebelum terjadinya keganasan. Penyimpanan rekod dan penilaian program, rekod tempat kejadian, serangan bahaya, tindakan pembetulan, dan latihan boleh membantu majikan menentukan keterukan masalah, mengenal pasti tren atau corak, nilai, kaidah kawalan bahaya, mengenal pasti keperluan dan membangunkan penyelesaian untuk program yang berkesan. Nah, di sini boleh dilihatlah dia punya kita rekod tempat-tempat yang mempunyai sejarah ataupun berpotensi untuk berlakunya kekerasan untuk penambahbaikan. Program dinilai secara berkala untuk mengenal pasti kekurangan dan peluang untuk penambahbaikan. Nah, oke, misalnya itu saja. Terima kasih karena join CMI pada petang ini. Dan mungkin ada lagi hari esok, ada lagi CMI lah. Dan bolehlah isi link kehadiran di message, ruangan message. Oke, sekian dan terima kasih. Oh iya, sebelum kamu exit, ya saya lupa pula. Mungkin ada yang ada pertanyaan, boleh type di ruangan message lah. Kalau boleh dijawab, nanti akan coba dijawab.
Nah, penyesalan yang keluar nanti hari Jumat. Ya, ada pada Jumat nanti di hari masa perimpunan akan ada kuis lah. Ya, kuis itu nanti ada hadiah tuh.